gradi. Bravo Marko, ide van. Pas. Rekli smo nema tu driblinga, dobro. Jaki, podijeli je i gotovo. Dado, dajmo loptu da baci, ponudi se. Leđa imaš Karlo, ne Karlo. Mir, uzmi je pas. Unutarnja najveća površina. Bravo Vuki, hodi Ire. Evo je Nika. Bravo, nazad pozicije. Jaki na leđa mu dođi, Jaki, daleko si, vidiš, okrenuo se. Bez faula, ide, nosi je. Bravo i dalje. Radi kasno. Okej, živi se. Bravo. Daj, ajde. Ajmo živi zid. Karlo, Marko, Nika. Jura postaviš. Jura postavi, ti trebaju ići. Jura, budi u skipu. Jura, ne budi na liniji. Tako. Evo Nika, tako. U skipu, Jura, u skipu. Ej! Bravo, bijeli! Bravo, Jan! Imamo igrača manje, čekaj! Nešto, džetsaci vodimo 1-0. Koliko je? Ovo tamo čekaj, tamo je Malića. I on sad imam trening, pa će nas a znači, to je onaj trener. Ivan. Da, on je predugo. Daj mi prezi. Vraćaj! Da će mama kapica. Kupi za ljudi. A Marin Piški. Uzmije! Bravo! Igraj! Jakove, zašto ne okrenemo stranu? Pas, daj! Ej! Sam! Jakove, daj mi igraj, samo molim te, okej? Daj se spusti! Okej, Nika, pokuša, nema šanse. Odi Dado! Nosi je! Tako! Tu moraš ti Dado! Ruku daj! To radi, dogovoreno! Zaleti se Dado, lakše Dado! Zaustavi kočnicu, ajde! Gledaj, okreni se, igraj, gledaj! Dado ti! Centrala, Vuksan! Marko, ti 25 primi, Marko! Jakša ti 41. Povratna. Guraj. Ajde Rika, sam. Ajde, daj. Bravo. Digni je, dobro, sve okej. Josip, dalje, mijenjamo stranu, ajde, daj. Danas, ajde ocijeni, onda mu lakšu daj, dobro. Jeste izaći od tu skok. Bravo, evo je povratna. Da, Karlo, udarac. Ajde na nju. Ide Dado. Guraj ga. Bravo, udarac. Još, udarac. Ajde, izađi, rešte. Dobro, prije. Bez faula. Ajmo. Marko! Pa izađi. Bravo! Igraj!
Još Toni, bravo! Jaki, primit ćemo gol sad. Bravo, sam. Bolje primi. Marko, ne moramo to. Marko, Karlo je sam. Pas. Tako. Imaš, stigni! Vodi ti onda. Karlo, rekli smo. Ne da ih brani, tako. Prema nas, prema golu. Karlo, Ajde, Karlo. nemoj da Znači, svađamo. on brsko hoće, onda mu dajemo loptu, okej? Gledaj, Ide lakše. ako smo krenuli, idemo do kraja, dogovoreno. Mir, mir, uzmi je. Bravo, još. Bravo, mir. Evo je sam si. Vraćaj, Janko. Dobro, dobro, još. Bravo, Dado. Sve okej, vani je sve okej. Nastavi dalje. Ti ne navijaš. Da. Zato ti ne navijaš. Bravo. Ajmo Karlo, ajmo Karlo. Bravo, još, uzmi je bez faula. Ej! Rašik, Ajmo, sve okej. Ivane, nemoj ti njima, ajde, odi ti. Dogovoreno. Igramo, daj malo samo konkretni Aj, budi, ko će okej? se otvori, ti si stavno, Antonio. Evo nam je, bolje primi. Mir, ja ću ovo kopsa. Traže, Dado, ti, Dado, može Ne, Nika, to- može Nika. Bez mala. Evo ga, može. Evo ga, Mirno. bravo, Mir, pusti je. Pas, podijeli je, bravo, Mir. Bravo, opet, evo je druga. Jaj, uzmi je. Ajmo jak. Bravo. Luki na petama si, ajde. Bravo, Luki. I sad dalje. Faul njega i u aut. Dobro, naša je okej, ajde. Nano, najdemo ispred onda, Nano. Ajde, pas, lijep nazad. Bravo, može Nika. Evo nam je. Može. Mirno. Sad. Jaj, troje vas ispadne. Uzmi je Jakša. U lopti trajiš, mir. Bravo, ne tu. Leđa mu reci, bravo, ide. Polini, dođi. Druga. Jak, može Nika, brzo Nika. Daj. Dalje bolje. Dobro, bravo je za njih, sve okej, okreni se. Jaki dođi! Bezopasan je tamo. Dado sam, primi je brže. Ajmo, Dado! Marko će, Jaki otvori. Može igre. Ajmo, Marak, daj! Vidi je Marak. Bez faula. Može glava, može.
ko su nam linije, skupi se! Prođi ga! Diži! Još! Nazad da stoje! Da, pas! Kome? Ajmo, Tonči! Gradi! Vuksan! Jo! Bravo, Toni! Ma ne! Dođi, daj je tu! Dobro! Uzmi je bez faula! Uzmi je! Pomoć, mir, sam si, okreni se i 2 godina! Daj je puštaš! Ne nazad, leđa on ima! Ajmo, dište! Jaki iz našeg mirnog pasa dođemo u problem. Jura, recimo da ima Antonio! Bez faula, gradi! Bravo, Toni! Pošto? Ajde, bez faula! Bravo! Nosi, Ante, nosi! Bez faula! Bravo! Ajde! Sve dobro, nastavi! Samo prati još! Evo nam je! Bravo, još! Ajde, hop! Bravo, odi Dano! Bez faula, Rea! Bliže, Jaki! Samo gradi! Evo nam je! Igraj!
Pa nemoj sudac to svirat. Luka, koncentracija, Čibaš, vraća, Rašim, nemoj da te moram zvataj, moraš pomoć. Vraća se nazad u punu spriču. Zagraj, Ajde se od golmana, nemoj ga dirati. Hoću ja! Javi se onda! Pas! Dobro, sve okej. Buktar, to ti moraš riješiti. Hvala, gradi. Jaki, slušaj me, slušaš, Jaki! Označam, ostaje faul za njih. Pusti je van. Ajde, digni glavu, ajde. Juramo. Zado, Lukan, ti može. Skok, digni igrača unutra, Marko. Kapetana, Marko, ajde, daj malo bolje. Ajde. Oj! Bravo! Bravo, Mak! Gledaj. Tako, opet. Ajmo Karlo. Pas! Može Dado. Bravo. Guraju! Bravo! Uđi! I ruke. Stigni, pazi iza! Bravo! Čekaj, Luka, nemoj mi kukat, pusti klancu. Nemoj, igraj, ajde sad se bojiš. Evo ga, imamo za igru. Može. Bravo! Uzmi je. Guraj! Udarac!
Iži!